Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah seabdina sangat amul jaaki, langkong-langkong da ajunan semulja, para kiai setak bisa nyebutaki satu persatu daripada nyebut asmana tapi tersalah. Dan gula ban koncengan para tersalahnya madan gula mak. Kadang yolok Hasan Hamid, kadang yolok Abdul Hamid. Pani ketepak kasih bener Hamid Hasan. Dan gula nyama Hamid bin Hasan bin Jauhari. Tapi nyama gula saya tepak Hamid Amjad. Asman Kanjeng Nabi Hamid. Nabi Abdul Hamid Kak Desa Al-Hamid salah satu dari asman pangeran. Jadi banyak campur ya Kak Dinto. Bada Abdul Hamid, bada Hamid. Jadi tak langkong nyon seporah da ajunan semulja para sesepuh, para tokoh tak bisa nyebutaki satu persatu. Cukenan tak kelopain bada sahabat dan kula Kak Dinto Muhammad Tumbu hafizahullah. Cukenan da sahibil hajah, sahibil bait malar mantar rasa syukur ajunan sadaja terima sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam mangken Kak Dinto dan kula sareng ajunan sadaja tapangki dalam majlis yundang sareng tuan rumah untuk menghadiri acara Pak Polwareh ihyasin kalaban majlis paringin isuguhin mauidhah hasanah. Saya Kak Dima manfaat Kak Dinto terutama da sahibil bait, da niat sahibil bait juga ndak dan kula sareng ajunan sadaja malar mantar Allah tambahan hidayat petolong dari ajunan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam ya turaki da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam juga ndak para keluarga sahabat tabi'in tabi'it tabi'in. Para rabu sebada mulja acara Pak Polo Orep. Pak Polo Orep tengki. Mun Pak Polo Orep kan orang kematian, Mak. Acara Pak Polo Orep baji Kak Dito tada zaman Kanjeng Nabi. Tapi dan kula sarang ajunan sadaji alakoh. Ninda basaira Kak Dinto, ninda ulama. Ulama Kak Dinto saya mabada. Asal mulai dari tat adadan tradisi. Biasan beda adat boleh menabi reng bini lahir Pak Polo Areh tak oleh keluar badengki. Sebagian tengki. Kak Dinto hakikatnya tak ada hubungan serang agama. Seharusnya ring bini sampai mati tak oleh keluaran. Benih rokun Pak Peluare. Apa? Engki malai nutup aurat. Malai tak keluar ajalan gelenon ajalan ketibi keluar kota tanpa mahram. Mangkan mak pocur pada tradisi mundung-ngandung kun mari lahir Kak Dinto Pak Peluare tak oleh keluar. Kak Dinto korang beni Pak Polwareh seharusnya sampai mati tak oleh keluaran kecuali ben selake Kak Dinto mak. Jadi tradisi Kak Dinto enggak ada dabun ulama ij'alil adah ibadah. Tradisi Kak Dinto pada tiaki ibadah. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad tak ada tahlil sampai petong areh. Tapi apa lambok tradisi orang Kak Dinto Indonesia aja pun menabi orang kematian apolong akompol sampai ke petong areh dibudin yesen kalaban tahlil kalaban dikir awal tradisi dibudin jadi ibadah. Jadi jangan di mata ada gilumun bisa jadi ibadah pada ibadah Benimpa langsung abid aki bid'ah haram syirik pangeran tak minta tolong akhir-akhir orang. Engki wala lakon tak gena tak ndak ke pangeran musyrik engki pun kafir otomatis tak usah aku leben sampean sing akhir-akhir. Jadi ku leben sampean saat mangken tradisi gak disemun bisa kereng ka ibadah, kereng ka ibadah.
male oleh ganjaran juga tak perang ben sekitar. Salah situ apa boleh. Kula ban pancenan saja zaman Kanjeng Nabi kak dito tanda seeko CN 40 orep kak dito. Saya ada mangken kak dito tradisi kak dito alhamdulillah banyak ulama masuk dek kampung. Banyak ulama masuk dek pelosok-pelosok, dek kota-kota ngubah tradisi kak dinto biasan menabi 40 orep ibu lambon yesen dan badan yobe. Yesen kenapa? Berjanji unceng Kiai Muhammad Tumbu. Tak kejak saing ki berjanji esen ngalam Kanjeng Nabi. Apa? 40 orep kak dinto cek sekingan diterjemahkan boleh oleh 40 are lah tang anak. Berarti king asokkorah. Ngundang ajuran saja king asokor. Orang asokor kak dinto pak asokor ben ibadah. Tadi mun tasyakuran 40 orang babaji saya tang ke orkes kak dinto ben sokor. Engki syukur pelawak paning budi mun. Tadi kula ben sampean mun asokor kudu asokor kalaban ibadah. Lambak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu beliau kak dinto berangkat baru sampai di kota Madinah, tabangkiban orang-orang Yahudi. Orang Yahudi kak dinto tepak apa sakati. Tepak apa sah yaum Asyura. Pereksanin sarang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saya dema apa sah? Dan gula apa saking nyuk koren lambat Nabi Musa menang ka Fir'aun. Lambat Nabi Musa menang ka Fir'aun. Bi Kanjeng Nabi Muhammad balis ya munda iya singkok salabi hak untuk asokor dibudin Kanjeng Nabi Muhammad juga nganjuraki untuk apa sah kadinto berarti Kanjeng Nabi asokor kadinto pernah ngarayaaki kalaban pasah berarti asokor kadinto kalaban ibadah benih pasah meloloh ibadah kadinto beda sedekah mungkin asokor asedekah nyukoren kalaban asedekah. Kenapa boleh? Mau solawat dak Kanjeng Nabi Muhammad kak dinto salah situ ngasokor. Kenapa boleh? Mau tahlil la ilaha illallah ampun juga kak dinto oleh pahala dari ajuran Allah Subhanahu wa taala. Juga kak dinto sebagian dari sokor. Kenapa boleh pak? Kula ben sampean saat mangken kak dinto along bolong. Tuan rumah asedekah, kula ben sampean asedekah. Sajan beda tahlil lah. Tahlil kak dinto juga sedekah pak. Walaupun tak ada takir, tahlil kak dinto sedekah sedepak ke mayit. Kanjeng Nabi senyebutaki bahwa tahlil kak dinto sedekah. Masalah kula ben sampean kak dinto mungkin saya tahlil mun tak ibri takir ringki paling rami tong wa duan lo telon kayak tabu tak kira datang pak. Mun tak ada tahlil lah. Tapi mungkin kula ben sampean kak dinto mun teroni bahwa tahlil kak dinto sedekah. Kanjeng Nabi Muhammad lambak kak dinto yang tren sahabat. Ya Rasulullah, zahab ahlud dusur bil ujur. Kanjeng Nabi, orang seampun ontong kak di sekolaban ganjaran kak di seampun berangkat Kanjeng Nabi setuju berangkat ampun Kanjeng Nabi. Yusalluna kama nusalli. Mereka abajang akati kulaban kita kak dinto abajang. Wa yasumuna kama nasum. Mereka apa asing kita kula apa asah. Tetapi Kanjeng Nabi wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sahabat sesoki kak disa Kanjeng Nabi sebanyak kencerna kak disa bisa sedekah kalaban banyak artan kalaban bilebin artan asedekan banyak Kanjeng Nabi pe lampe sahabat ajunan kak dinto. Tapi tan gula orang miskin Kanjeng Nabi tan gula tak bisa sedekah tapi tan gula terol ya kencerna orang soki. Bi Kanjeng Nabi balis. Qal Kanjeng Nabi jawab awalaysa qad ja'alallahu likulli tahlilatin sadaqah wa likulli tasbihatin sadaqah wa likulli tahmidatin sadaqah wa likulli takbiratin sadaqah atau kama qala fil hadis. Dalam hadis kadis Kanjeng Nabi jawab lurah benih pangeran la tetiaki sapah semaca tahlil jadi pada benak sedekah sapah semaca tasbih subhanallah jadi pada benak sedekah sapah semaca alhamdulillah pada benak sedekah mangkan tamlaul mizan ya pun berat tapi gelanon kula ben sampean paning kadang sengkah
Syawir itu alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kak dinto merak mak, padahal kak dinto pada ban sedekah. Bi ajunan Allah Subhanahu wa taala itu tiaki kenceran pada ban sedekah. Mangkan mak kula ban sampean kak dinto saat mangken tak gaduan obong sedekah sedangkan reng soki sedekah. 1 juta kula ben sampean to rek sedekah subhanallah kor tak andik pese. Engki mun andik pese engki sedekah pese boleh mak. Beri 5% saja nirap subhanallah ngejepes. Ah bani ke kret-ket mak. Ibadan reng kret-ket sareng ajunan Allah saya enggak bisa tak terima. Orang kret-ket panika orang syahih. Kret-ket panika sarangan bencerek. Mencerai apa nih ke aban tak ngampung ano orang cek ngampung ke tangan di. Tapi mun kret-ket aban ngampung aking kaki cek ngampung tangan di. Wani kering kret-ket saran boleh. Jadi kula ban sampean gelenon tak di obong sedekah mau subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pon. Andi obong sedekah beri subhanallah menang kering soki. Reng soki sedekah mobil Alphard lah mau subhanallah 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Kelenon paki ajunna Allah sehingga ajunan saya lebih mulja kalau ben sedekah. Salah situ enggak boleh. Wa fi buti ahadikum sadaqah. Salah situ enggak kamalon kaki kapi reng laki reng bini. Jadi sedekah. Kenapa mak? Cek kamaluan ni kau boleh sedekah bi kanjeng Nabi. Rekan ni rak keraknya ni seksi kebagi goreng punten mak. Menika saya kemaksud kemaluan saya teti sedekah gua. Abek nahan tak zina. Abek nahan tak zina di budin pas abini. Ting abini apolong tedung ben sebini. Gelenon. Aing saya keluar teti sedekah karena teti beji. Bejin muslim. Thank you. Sekadin toreng bini. Andi beden rahim tak bedain aing sekotor. Yang baki ke orang sehalal sehingga selake mun la bolong tedung madain barang halal dibudin mengandung mekeluar beji se muslim kak dinto sedekah teti sampean awir subhanallah sengkah pese tandi pese king terus sedekah gampang ngolok binin le can ngejeng nabi sedekah mayu teti mun reng kaya gelenon mun reng akaya kak dinto sedekah 1 juta tuli olok sebini 2 juta olok boleh 3 juta olok boleh pokon jaba kalah kareng kaya mun ki bada binin mun tada binin cala bola nah panika sedekah mulo mun urusan panika pak dari kadin to kula ban pancenan sedekah mun sedekah apa bener mangken kadin to sokor online sedekah tadi baji mangken lah baji kadin to ike apa napa pak kula ban sampean kadin to andi anak pada banandi tepung aja tepung gak disebi sampean eke biaya canan-canan orang bisa eke biaya donat bisa eke biaya pastel bisa tidak bisa lah mungkin gak dinto donat gak dinto kenapa tepung gak dinto bi gula ban sampean eke biaya donat cula manfaat eke biaya donat sedekah manfaat tapi mungkin baji gak dinto pada men tepung tapi olahannya apa tepak mun tepung gak dinto apa bersih campurna ben telur campurna ben bahan-bahan jajan benih pah campur ben jelatong teti gelanon andi anak panika ibaratkan tepung tasakurannya nangke barang maksiat nangke gelanon muka aurat kak dintolena rean an mulen rihi keni raubin jelatong wak teti sero ka beure ka timur sero ka timur ka beure ada jerajan teti distakdis apa mulen ki beji ibri distakdis kadang gelenon tak cukup ki bejin mulai dari mantan proses agak biaya anak panika ibri distakdis lek melen distakdis tetin distakdis teti laki bini nah karena distakdis andi anak keluar distakdis ajeng keren mbak dari kadin to kula ban sampean patepak mangkan demun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at-tazwij barakah wal walad rahmah. Adinto. At-tazwij barakah wal walad rahmah. Pernikahan kak dinto barakah, Pak. Panapa barakah? Barakah kak dinto atamben kebagusan. Seenya main barakah tamban
Mungkin gak ada orang banyak salah faham ke barokah entar ke makai buntu de berokan kiai tinggi beri doa tak anda tinggi beri bajang tak anda tinggi beri wudu tak anda minta apa kak kita minta jimat tadi barokah kita jimat mololok saya entar ke makai beni minta wudu beni minta Islam kelanon saya minta jimat tak salah orang ngaji madan pak korjek ngempuak jimat dah korji madak muntut dari kiai saya alim kor saya toles dalam cima ada doa ke pangeran kor saya toles dalam cima ada hadis ben Al-Quran tak salah kor andi tata krama ke cima ada beni pas tek cima ada sahabat yatas kor minta ada orang sejelas tak masalah Nabi minta orang tak jelas ngucap kiai beni ngucap dukun beni pas sampean minta jimat tak oleh pak jelas hakika dinta kitab Habib Zain bin Sumit Al-Ajwibatul Ghaliyah mun saya ada terus ajimat mun saya ada terus anakku ajimat minta dari orang sejelas seorang tahu agama tahu Al-Quran tahu hadis tahu agajang tahu autu mun bajang atas keletos dari masabri ajimat nikah jadi oleh mun tu jimat tapi berokah beni jimat mololo pak beda lebih penting berokah kau apa atamban kebagusan kenapa kebagusan enggak ada umum rezeki lancar nikah tuh Jember sekeluarga sakinah tenang beda orang pak roman duem keng benar atau karben binin ini kering miskin pak orang miskin lah ketika dinto roman tolok Fortuner tempe belu pak tapi anak rosak mursal pak ini kah miskin orang ketika dinto pak tapi beda roman sederhana kadang rempah roman tapi sokor ke pangeran nggak ada rempah roman tapi kelanon aba rasa cukup caik pecek aja capi aban lah rasa seneng nyaman sokian ben soki bener pak daripada soki odin kurang melolo di budin mate kurang semiskin mate terus kurang ben terus setretanan panika pak jadi mungkin siar barokah tambahan kebagusan tambahan rezeki tambahan kejemperan belah akor tatangkeh akor roma tentram anak abajeng bini abajeng laki abajeng tanda ke barang haram lebur ke barang halal jujur tak nipuan orang tak lecek ke orang tak ereh ke orang tak teru alam tak bacaan ke orang tak dendaman ke orang panika barokah kok Jember pak jadi barokah aja wah keren ajimat melolo sumpah mentero jimat ngiring ajimadan keng kadang senter kama kae ting labang krut tukun tar kama kae gelenon mak kae mangken iki gelenon pak seporan pak panika pelecehan kama kae pak mak kae pada akiban dukun pak jingaben ruwet entar kama kae pak antara kedukun ya tinggal ben sakit entar kamakai tinggal ben beres aben sehat padahal tandi agama bajeng salah kapi udun salah kapi tantar kamakai pak panika gelenon taring pada akiban tu senga gelenon gula ben sampean petepak niat kak dinto nika panika saya kocen barokah pak wal walad rahmah anak kak dinto kasih sayang kula ben sampean sebelum andi anak ngetelan naik anak kini biasa tapi tinggalan di anak nak kana kini ketemu benak kana kini yembung tak kerja tepak kana tibi panapa boleh kula ben sampean munisar ke anak didik yang baik anak kak dinto beri tunyan king soma coma cek sampai ke tepo kala ben tunyan nanti andi anak kak dinto wak dabun kanjeng Nabi khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli Gus bagus saya dekapi saya paling bagus ke keluarga saya kok saya paling bagus ke tang keluarga engkau paling bagus daripada kakek kapi ke tang keluarga kenapa kanjeng Nabi Muhammad panika pak kanjeng Nabi Muhammad kadinto kalau odi itu lemah kadinto kalau ban odi sesederhana pak kelenon kanjeng Nabi Muhammad kadinto kah sora panika tahana pak nomor sitong itunya napin orang satunya burle-burna Allah alamat tanah manabi abu mau dari pasaren lah kanjeng Nabi kadin to ikut bes kadin to beda abu kula ben sampean banyak terekaan mangke gentai hormat orang lah pegel kula tak sabe ya ada pegel pelan tak ibri mik lah pegel peserah
masip odin. Cula sip masip bayi. Dari kadin to kula ben sampean andi penyakit Pak Kapi mak kaireng tani pejabat di penyakit pening keterlo harus dihindari. Kenapa? Hasad panik keluar dari korang Pak. Mun odin korang bentar secokop mak arsari tangan di engko terlalu lebih banyak jeling nun tetangken mak banyakan. Karena orang pegel hasad, ting hasad beci kepada Islam, ting beci kepada Islam, sokar kepada Islam, ting sokar kepada Islam. Allah sampean lah berangkat ke masjid saare petong kolo ibu kale, tapi pegel ben balen sampean tepan jauh ben pangeran. Kengain enggak dinta. Ampun sampean lah maca Al-Qur'an benar sekat kale hatam Al-Qur'an. Mun malam asojud ke pangeran. Ampun lah aban surban aca koca ala kapiba de kelampin pote istighfar saare 20.000 kali keng pegek ben balen keng pegek ben tetangkel tak akor pada Islam paning ketepan jauh di pangeran Pak kengain enggak dinto dadi kula ben sampean saat mangke kengain hasad gak dinto bahaya senomor 2 riya mun reng riya gak dinto teroy puja mulo ketongan mun darah mage tak kabar tentang sengkok tak sing alam sengkok ya. Ni budin pegel mun beda orang tak ngalem lampe mun ya alam nika mangken orang iki lampe mun ya alam engki sing ngomong pen terjek kaki kek lekran nomor sitong kaki kek haram mun tade semenang ke kaki lu randi pes sengin coba di budin ni beri 500 1.000.000 elang tining dijauh ngocen papaan bro jan ting dijauh ting lebri jadi kula ben sampean cek minta alam kula ben sampean muntro terkenal lah muntro asupun surah asupun sore tas langi bae tadi mun andi tegengan sampean ampun keburu semangken media repot media mau kena pada ieu meleram nih pelanggan mau ya sedekah kana ayak sedekah dari kaferia sedekah dari tukuria deki pelanggan mulai simpatisan ren bukan sajian banyak sajian dana kapi Pak tak kira abid sekejap tak kira abid tapi mun kula ban sampean viral lah bagus kula ban sampean renan kula ban sampean ikhlas kenal atas langi sampai mate bahkan mate baik ke cerita bi orang Pak menika artis terkenal Pak kadang tak abid terkenal paling setahun 2 tahun tepan somusom enggak sah mari menika elang tapi gelenon Imam Nawawi pas saya tak kenal ke Imam Nawawi Imam Ghazali pas saya tak kenal ada Imam Ghazali sahabat Kanjeng Nabi Sayyiduna Bilal bin Rabah Sayyiduna Mu'ad Abdullah bin Umar Sayyiduna Umar Sayyiduna Abu Bakar pas saya sampai mangken ceretan Pak bi orang-orang ngorok panik ke saya sebut pondok panik ke saya sebut kota panik ke saya sebut sekolah SD panik ke saya sebut pas saya gak dinto panik ke orang saya nyari viral ben promosi atas langit Pak kenapa? Kelakuan Nabi untuk menusah tapi kelakuan untuk basirah engkau alakuah tak bagi ke manusia tak teroyal manusia tapi kelakuan gak dintoh bi malaikat Pak ya tas cerita ya bedreng bagus kena bebe umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa kibi malaikat bahkan sampai ting mate andi cerita baik Pak ting lamate masyaallah Imam Nawawi rahimahullah Imam Ghazali rahimahullah sahabat radhiyallahu anhu ampun banyak cerita-cerita baik tapi masalah saya kata kok kula ban sampean mun lamate gelem kopur Pak andi cerita lambe maling ajeng menika repot lambe maling sapi tade kamping apa ya ada jadi kula ban sampean saat mangken enggak dintok toreh membuat cerita baik jadi kula ban sampean enggak dintok Pak khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli dawuh Kanjeng Nabi Muhammad mun andi anak kan niseren tapi cara niser benih gampang niser orang niser gak dintok benih kerokun uning makanin Pak mun makanin anak niser ka polan king niser ka anak manuk penter makanin Pak manuk keti gak bisa nyare pakan kelenon tuleng anan Pak anganga tuleng anan gak bisa yom Pak bi anan king coba urus berasa saya tuleng lagi tayang ki kena keti berasa saya
Panik kasi abitain manusia ban hewan, Pak. Mun hewan ngicok non orang tak ada masalah. Tapi mun kula sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad, ya cirin jujur tak teman, ya cirin lecek. Pasera bae, pejabat kudu jujur. Petani kudu jujur, mak gae kudu jujur. Jangan seenaknya. Deki pulan seaben mak gae ka orang yang tak jujur janji kemis. Ternyata sampai setahun tak serain. Di saat event tak amma make otang, saya nggak kaki kening tang tola, tak kira panti tolan. Mula tak jujur make pasera. Kanjeng Nabi ngajarin jujur. Rasulullah tak tahu man lopot janji, walaupun setengah detik. Kanjeng Nabi menabi gelanon, keagaduan otang seran benyan, Pak. Mangkan orang mun otang bese, mun nyerah, esonataki pakon lebihin. Keng mun keluar dari seotangin kek yang kok mau tangga bese 10 juta deki seseran 11 juta riba membuduk menika lentenir menika. Tapi mun kula ban sampean utang bese kok utang bese kek 10 juta iya minggu datang beri 10 juta 100 11 juta 12 juta beri 1 juta panika ganjaran Pak. Mangkan gelenon orang mau utang gak dintor aja ganjarna. Ben orang nyerah otang sampai itu aki malaikat malar manter sokia. Tempat nyerah otang kasih malaikat ya Allah pasoki aki orang pejawaki dari kefakiran. Mangkan orang nyerah otang Pak makin di pese buru melolo. Nal mata kenal ka semon di otang. Kek beres ya lak mata ngatela sejen nyelengseng ben pelanan di otang. Mun kaken di otang entren mun ka kita bisa nyerah sepmurain benih panal mata kenal. Panika orang nyerah otang gak dinto Pak. Gelenon kuncur raja Pak sampai bi malaikat itu aki ya Allah posoki aki ya Allah. Mangkan kula tibi arasena. Mun kula nyerah otang Pak pakunan di rezeki lebih Pak. Mun kula nyerah otang andi rezeki lebih. Orang mau tangga di teraja ganjarna juga. Orang mau tangga kata apa? Dan kula pernah mangkin dalam kitab Ihya Ulumuddin ganjarna orang mau tangga di Pak. Contoh dan kula mungkin andi pese 1 juta. Yang cambi kancadan gula 1 juta. Ilmu tetan gula nyerah iya, tak nyerah iya. Si otangin lah. Mun si otang dosa Pak, mun sampai endiknya tak nyerah Pak. Saya nggak bisa mati kafir gak gitu. Orang angin jam pese, tapi niat abe yang tak nyerah. Kengain kencang suul khotimah. Tapi mun saya mau utang Pak, kok abri pese 1 juta ya yang cemah. Niser orang kata andi. Alhamdulillah mun nyerah, mun tak nyerah engko tak pegel tak ya tak tagih ya junna Allah. Kak dintoh setiap aren pada ben sedekah 1 juta. Tapi mun sencem 2 juta, benaren pada ben sedekah 2 juta. Mun si encem aki kak dintoh oh benga 10 juta, benare pada ben sedekah 10 juta kencerna ya junna Allah Subhanahu wa taala. Teti je rasarah mun main jam bese, mun orang ngataan di ongku je paksa je foto dosa dan orang. Sekadin to Pak. Jadi kula ben pancenan saja saat mangken adi di anak iki abeli boleh kagila adi di anak mun keng ni serka anak kula ben sampean adi di bagus ka putra. Apa napa? Baji mun lahir oleh petong areh panapa? Tahnik gak dinto biasa mundut berokah da orang yang soleh atau bok melama. Ngalak kormah ngem-ngem ben ya no ben metu ngem-ngem kadang kormah meloloh. Ngem-ngem bi ulama kadin tu pahe pontut pahe tulang lagi ke baji tinggal oleh betong hari apa napa litabarruk lamba elakonin Kanjeng Nabi gak dito kebanyakan tabiat ilmun ulama gak dito ngalede petran sumpaman cecer tahnik beda ulama sealako makela oleh 10 hari makela oleh sebulan anan kadang makela oleh 40 hari makela oleh 2 bulan mun anan kita tahnik kadang minta tahnik depan berpan kiai banyak maleberokan sajan banyak tinggi gelenon Pak, mun lebro ka dari alim masuk ke lemdabu Pak. Bereng haram melarat saya masuk apa? Bereng haram melarat saya masuk. Karena apa-apa? Mangkan lambe santre Pak, santre lamben mun munduk berokan kiai kak dintai rebu Pak. Santre sekenceng nginoman berokan kiai, tinggal keluar melarat lakon seharam. Mangken kadin to Pak CO sama santre keluar karena keluaran pondok tengkina oleh berokan guru pola nanti Fortuner telo abel lucu gitu toko Fortuner oleh ngico cek pahamain ka berokah toko topak ka terekah nah, apa nih kah biasan bede santre kadin to ikening tolan gurun Pak
Lambai pun duk tada kamping sandal saya keco. Lambai pun duk tada kamping apa saya keco. Jadi keluar dari pun duk tak ngakan kecuali ke barang haram. Panika saya kata kok gulaban sampean. Insyaallah mun laba ada barang anon ulama masuk ke dalam gading toh jadi tambah pak. Nah, panika sampai menabi nyabis dah ulama je pun. Nyabis dah ulama gading toh menabi suguin deueureun. Pakon deueur ka pak. Karena deueur na ulama tambah. Cerita aki lembek sareng Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kak dinto agaduan santreh nyaman Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal. Jadi mungkin gak dinto Imam Syafi'i kurun Ahmad bin Hambal, Imam Hambali je pun. Banyak mungkin Mekkahan gak dinto banyak madhab Imam Hambali. King tapi pegel ke Syafi'i. Pegel kamu rada kurun berarti palsu gak saja aku Ahmad bin Hambal. Kau yang amulot pegel. Kau yang tahlil pegel palsu gak berarti. Bini madhab Ahmad bin Hambal, madhab setan berarti. Kenapa? Mun madhab setan kan pakun dari nafsun dari emosin suruh pegel ka orang, suruh ngafiraki ka orang. Jadi kula ban sampean menika contoh, lambek santrian kabeh, Pak. Pertama Imam Abu Hanifah. Andi santreh nyaman Imam Malik. Ini kan di madhab Hanafi, Maliki. Andi santre Imam Syafi'i. Andi santre boleh Imam Ahmad bin Hambal, saya kocen Hambali. Panika santre tapi beda. Mungkin gak dinto santre ban guru, santre pada santre, beda politik bayi salang serang gak. Sing ngocen mak kae jung dedian. Mata todus ka kocan. Mata todus ka santren. Mata todus ka Islam. Kamma Islam aja pun Islam. Kamma akhlak aja orang Islam tak oleh cak ngocen orang kan. Dadi kula ben sampean torok panika Imam Ahmad bin Hambal, agaduan guru Imam Syafi'i. Andi potran kak dinto acara tada Ahmad bin Hambal. Pak, abah, kula penasaran badak si anyar Imam Syafi'i. Cek pon adik madhab, cek pon alim, cek pon mujtahid, afal ebon hadis, afal Al-Quran, bisa istimbat, bisa istidlal dari Al-Quran. Torena apa onceng bah? Yo onceng sarang Ahmad bin Hambal paling ki kata lima. Tanah aki, masa aki. Tinggal masa aki ya toren daeren gak dinto. Pendemin bi potran Ahmad bin Hambal. Imam Syafi'i gak dinto ada banyak reken sasabluk nih kayak abi Pak. Ternyata cek pon potran mak bede mak kaya kada ruah. Ngakan cek benyannya. Encan ngakan ambul sebelum kenyang. Mak ting rumah cek benyakan. Pon cito. Mari ada Ahmad bin Imam Syafi'i gak dinto beni abajeng mah. Beni asolat langsung rensarenan Pak. Abuwa kana ulamanya. Mari ada Pak langsung teduh. Tak bujeng tahajud setia tengah malam. Eko bela ke Ahmad bin Hambal ke aban. Pak, kan ulama mah ada ye lakon Pak. Laku kaki atanya TV ya, katang guru. Kenapa Pak? Tanya aki. Cek pon ajunan, cek pon potra dan gula ajunan malam lastare ada langsung asaren guys. Semalam tak bujeng tahajud. Arwah sengkok dung teh dungan tak ngedeh. Engkau istimbat ben istidlal engkau oleh sebuah hukum dari Al-Quran. Mangkan genjerna orang ngaji ben renga bajeng rajaan genjerna orang ngaji Pak. Panapa ya pon tolabul ilmi sa'ah ka ibadati sittina sana. Orang ngaji sampean juk tojuk begila panika ngelinggaki sajam bae pengajian kula. Mun etre masareng ajunan Allah panika ganjarna pada bana ibadah sebidak tahun. Mangkan mun pengajian cak awaya dan penceraman Pak. Sampean lah saya bisa tengit dengan kok rokok anampun lah sabul. Mak kula bani tak tero nyebul Pak. Pada rokok engki tetapi panika pas sabar keng niser bani Pak emak mak kae kana ngelak sekeler aja sama sumbangan benten. Kenapa? Panika Imam Syafi'i asaren beni asaren istimbat dari Al-Quran dan istidlal oleh sebuah hukum mujtahid kadina. Senomor 2 panika pertanyaan boleh dari putra dan gule cek pon ajunan ada riabi sesopluk. Jawab bi Imam Syafi'i, iya engkau banyak ngakan karena apa? Nasihat ulama tambun penyakit ateh sekencang cerean, sekencang hasadan, sekencang bacaan kebalan, sekencang bacaan kebinin, bacaan kelaken, bacaan ke anan, bacaan ke tetanggan.
ada nasihat ulama panika tampuh keng tinggal mun andi tamu tepak ka ulama cek ceretain panika Pak kula lambek dari kedungdung andi tamu to dus ada Pak kan sekuni bi kula ceritain panika alhamdulillah gemet Pak tak bilo sekali aduh ada tak ning cerita lagi boleh ke tamu ya tanda kamping apa kan nah panika jadi kula ben sampean ajeling ulama tampuh Pak. Orang yang menjeling ulama panika pangeran nyipta aki sitong malaikat untuk nyepor aki dusan orang enggak dinto. Sejelingan kalau benjelingan lebur. Wah ulama Allah Habib Jindan, Habib Rizik, make Said Agil, Siraj campur Pak. Beri pahjeng nyelajo. Mun lebur karya bocik karya panika ring tak gena. Tak gena, make tokoh tak gena. Kanjeng Nabi tak ngajarin sekak dinto. Sumpah man beda kelero bani urusan kula ban sampean. Mun sampean tera urusan nasehatin. Pada Pak nasehatin. Mangken ngucak ngecepes. Cek pun ngaji sulam ya pon. Pon tuk sulam wa min ma'asil lisan al-ghibah. Setengah dari maksiat lesan arasanan. Keng benar ya arasanan. Orang ngai kebai mama saya rasanin pejabat. Panika saya rasanin. Saya enggak make pejabat muslim. Nasihatin mun salah. Mun bisa aben terjun untuk mencegah korupsi, cegah. Kita bertindak. Cek motodosan orang. Panika Pak kula ban sampean panika kerokun. Juga ngok repot kalau ban ATTB. Tadi kula ban sampean di saat ajeling ulama mantung Habib Rizik. Panika Pak langsung malaikat kak dinto cipta bi malaikat bi Allah Subhanahu wa taala cipta malaikat kak dinto untuk nyepor akitusan sampean liyastaghfirullahu ila yaumil qiyamah sampai ke hari kiamat Pak. Mun benar ketemuan bentelok ulama teti mun mak kai banyak kilu jak grunggu mangkan mak kai pelan banyak kilu rasin wah kana mak kai selangker ampun jak grunggu gak disemun bi sampean eteng lintepa ka ulama korok ulama lho sekabina ulama kiai tapi tak sekabina kiai ulama panika bahasa era jamaah alim panika bahasa era orang si oning dak hukum Allah pejeng pasah zakat peken akidan akhlak teti sumpaman mun beda orang ngaku ulama tak andi akhlak berarti ruwet paning ampun saya ngucap ting tak ekocen makai pekel dan nikah ting ekocen makai lakon tak nyontoh sekadin to Pak. Jadi kula ben sampean mangken ngarep kak dinto hadir di majelis. Jadi tuan rumah ngundang panika majelis taklim kak dinto kenceran sokor abu ebuan kenceran jutaan kenceran bisa yarap ya junna Allah. Lena repotran kak dinto Pak. Lena repotran dadi orang yang bagus insyaallah. Amin. Jadi teknik saya nomor 2 muntut obu telo helai atau berlebih. Pakon tempengaki deki tempengan kak dinto kebeli seokor emas sedekah aki pas eke kain Pak apa nak kena baji gak dinto mak eke kain mak le bisa nyafaatin reng sepon nak anak gak dinto mun eke kain bi reng sepon lain hari ajuna Allah mun anan anu selamat panika bisa nolongin dek reng sepon kor ke kain tengki bahkan sampai debun Kanjeng Nabi nak gak dinto mun tak eke kain pada ben orang kadin tak begedi. Pada ben begedi hodin. Arten kita jelas. Tadi nampun kain. Sumpawan emak ku lampun aja jenggu make abu tanam pun perak mati. Aking lambe tak kain. Tak masalah. Kain. Nah, menikah. Pasera kenapa boleh nyamain? Nyamain Pak, saya andik mak. Nah, mun bisa nyamain Arab. Karena apa? Doa nyama kak dinto. Al-ismu alal musamma. Al-ismu alal musamma ya mon. Orang panika tergantung saya nyamain Pak. Jadi sumpaman nyaman gelenon nyaman pasera Abdus Syakur mangken jadi ke panika kilo pasera Abdul Ghafur pasera panikan andi geteng Pak nyama geteng taib nyaman maknan taib orang saat tobat insyaallah lain arek sebelum mati atau tobat Pak. Tapi beda orang berak ke nyaman Pak. Nyaman genteng gilu. Pasera nyaman sumpaman le Siddiq sumpaman tentang sekapin bahwa Siddiq kadin itu kan maknya orang saya sangat jujur
Teti jujur ongku sesuai kalau ben nyaman. Beda si tak kuat kenyaman pak. Nyaman sidik. Keng nipuan orang. Lebah orang gedeng-gedeng kapti. Teti sumpaman mon beda orang meler tinggi tanya kisah apa nyaman kaki Muhammad tak bebe kenyaman bani bapak. Nyaman gentang gilu. Teti nyamain gak dinto kelenon. Cek nyamain ni ani pak. Tak sekapin bahasa Arab gentang pak. Tak kok enggak cerita tamu yang rengteng. Kina lambe. Pasera nyaman. Alhamdulillah mak tan kula mun dari Al-Qur'an. Pasera siti jahannamnya. Engki jahannam apa neraka pak. Teti mun nyamin tengah teh. Teti kula ben sampean panika kelenon nyamak mun tudek ulama, mun tudek kiai, tak langkong ke mun tudek nyamah mah oleh barokah. Teti betul-betul nih ser panika sekocen. Ting raja sekoni umur 7 tahun ya cirin abajeng. Ya cirin apa sah sambil jaga tak kuat cong genduhur tak kuat muka cong sambil acirin beni pahelantor lebih torot amain patinglah umur 15 surabaya ada engki apa saya dan depan tapi aleng ke kafe mun siang panika jadi nak kanak panika late mulai gini pada ban tepung tergantung yang mengelola mulai 7 tahun acirin bojeng tuan bojeng tinggal 10 tahun caran adidik anak mun anak isra bojeng tanda pakon pokol sepokolan gak itu tak memelendeng bunyi pah langsung srek donan pak tak bojeng no njok gerobak srek don wesewe ban pak sehingga adidik anak jangan sampai mukul sampai ke tempeleng gelenon mereka saraf tinggal saraf kak itu capok kepenteran orang pak kebudu ke anak. Jadi anak kadin tuh aja ting umur 10 bakon bokol, ting umur 15 tak anda abajeng enggak dinto mun hukum Islam bakon laporaki ke pemerintah. Apa napa? Mun bi pemerintah bakon abajeng kita anda bakon paten, Pak. Orang ngabak tak abajeng pani ketak mulja gisara, Pak. Sampai je sing abade orang kelaparan, beda aing, beda bate, Pak. Beda orang geng tak anda abajeng, bakon bagi ka maten torot maten. Aring tak abajeng. Sehingga gula ben sampean je sampean di anak tak apa aja. Saya terakhir para Rabu sebeda mulja. Lain hari kak dinto pagi ajunna Allah Subhanahu wa taala masuk ke surga pimpin Kanjeng Nabi, Pak. Orang yang mau masuk ke surga pani kalian narik bade bareng saya keseneng, Pak. Selasi tengah anak saya keseneng. Apa napa? Pak, panika orang yang mau masuk ke surga lain hari sampai Kanjeng Nabi Muhammad panika agiak Pak agaja. Siti Aisyah aga tuan tamu ring tua. Orang sepo bini. Kanjeng Nabi siapa jadi Aisyah kadin to kanjadan gula Kanjeng Nabi tak kira masuk surga jadi waduh pambu tak mainan tanya aki arah pedam kancan kita kira main Kanjeng Nabi kasa nangis Kanjeng Nabi pulang pon sampian kasa tak kira masuk surga iya tapi tang maksud beniru tak masuk surga reng tua tak masuk surga karena surga tidak reng tua jadi kelenon sepok del pokikim jangan pok kapi Pak. Lain arek surga genteng Pak. Teti roben binin gelenon makilang engak nembi aku dungan je aja. Arab surga lain arek oleh ratin Pak. Tak ada orang-orang ini keseragam umur 30 tong 32 33 seperkiraan gak dinto. Tepak puncak orang makan kan umur gak dinto Pak. Orang mun la umur ka umur 20 ka segemi ke 30 pani kesajian berkembang. Saya genteng, saya pinter, saya kuat, tinggal umur 30 kan itu 33 puncak ambon. Dari umur 33 sajen merondun kesehatna korang. Biasan gelenon kak berkak kuat sejam kak dinten biasan kak berkak 5 menit. Korang sajen korang genteng sajen korang ada teng kencing manis Pak. Datang kolesterol Pak. Datang penyakit gatal Pak. Datang pelenganan Pak. Datang kayak toot Pak. Datang menikah makan lah jaga bagage melolo makin di motor. Makalah soki teh mun la deur nyaman gilu lain are mun tua kelpas kok panapa makilan di Fortuner belu mun kencing manis diabetes mereka ketak lake Pak tinggal angok miskin ngor lake Pak tengki angok miskin ngor lake makilah soki mun tak lake tinggal aduh mantar lake asa aja panikah Pak lain are mun la ke surga Pak. Wani kejepon orang mun masuk ke bang surga ngalak bawa buan Pak wa buan panegar genteng Pak jelasaki kata Basit Muhammad Alawi Al-Maliki judul mala ainun ra'at
kitab kadin Pak menjelaskan je pun orang mun masuk ke surga bani Pak. Berdua buan. Wak buan bani ke genteng ing anda dan praben. Dirin genteng wak buan. Ting ekala langsung tidak eren Pak, tak lapar tak arjeng selanceng Pak. Nyaman tak nemu nyaman ada eren menikah. Panapa boleh? Korang Pak ekala boleh jadi kelampi dari emas Pak. Benih emas kanto Pak, mun emas kanto yang kuibi guleban sampean bere Pak. Panika mas warga Pak gentangan, bernan gentangan, pon tempengna gentangan, pon gentang gapi. Ekala boleh jadi kendaraan ya pun. Pas etompak Pak leng-leng nyare binin Pak. Ketemuan ben binin le kaki masuk swarga ya. Iya Kak. Arah apa mak masuk swarga? Pulan kok lambe mentar ke kaki mandi. Ini ketambahan dari gula Pak. Apa-apa maunya orang bini mun kamantan mun tar ka pengajian apin lepen. Semprot kabeh Pak. Lipan atau kilo mun gelenon mun lep sale ben jiripan ben lepen. Ngarbes. Tak kalah truk fusu. Asa, tapi dinya dan lakin jebah. Dinya dan lakin tak mandi lah iya sengkah seminggu tak mandi. Ya Allah, di mana mau swarga kekering gini? Menikah, etanya kibi selaki. Le, kakek mak bisa masuk swarga. Alhamdulillah kak, engkau lambak taat ke kakek. Engkau om kak, engkau aja ke pengeteron kakek. Engkau tak keluar Roma tanpa ayatin kakek. Engkau ada betul-betul dah cereng bini. Dah soleh hasil lakran anjuraki sarang Rasulullah. Masuk swarga milik sarianan. Sarianan Pak. Ternyata anak sewaktuan. Bangki. Dong, masuk swarga. Iya Pak. Mak bisa cong. Engkau lambak bi kakek sabak ke madrasah. Sabak ke guru langkeran. Sabak ke pondok Pak. Makilang kok jadi dokter, makilang kok jadi tentara, makilang kok jadi polisi. Engkau jujur Pak, pelan bi kakek lambak engkau sempat memondok teka setahun Pak. Engkau tahu ke ulama, engkau tahu ke wudu, engkau tahu ke bajang. Alhamdulillah engkau selamat Pak. Engkau bisa jujur berokan tang guru. Iya cong. Mai sare alen. Sare Pak. Temu. Dong, derma. Alhamdulillah Pak, engkau makin miskin. Engkau justru dah ada masuk ke surga. Gara-gara lamba engkau semiskin sabar Pak, berokan kaki engkau lamba. Soro ngaji Quran, soro ngaji kemaharam kemahalal, soro ajar asyukur. Engkau al masuk ke surga. Oh iya cong, mai sare alen. Sare alen tak temu. Nomor telu. Sare ke berek ke timur atanya ke malaikat. Jangan jawab. Apa? Kamana gula malaikat sedang udan berdiri keren neraka. Mak dek ni ke malaikat. Ya lambak bi kaki seromon duk. Ya teraki ke mak kain. Ben kita ada Pak keroman. Nanda Pak ada si buru di konduk. Nikah. Ya teraki ke madrasah. Kasus ben encan guru ni sampat ben sandalah. Sabar ke guru langkeran, ke guru tolang kan mak kai ini ke bela pulan ke mak kai kampuan ini ke bela mak kai tada STN mak kai tada STN tak terkenal tada santren tak ada BPKB ni begedi tak kerja kecoloan anak-anak kakek ya dan nikah tambahan dari gula Pak ki benih hadis penikah Pak kayak ngain lah tanya aki apa malaikat lambak anak kaki tak tahu mana bajang maki bi kaki didik pocur kaki adidik cek saking kaki adidik cek saking kaki tak adidik tak nyoroh monduk tak nyoroh ke madrasah anan tak tahu Al-Quran tak bajang bi kaki torot yuk teben kaki masuk ke neraka ceng kaki selamat pelan lambak kaki lemari usaha tapi anan kabar ke timur pakun ada apa boleh malaikat anan kaki lebur tokatok uning tokatok Pak muntro nih katok entar karek lencor tokatok Haya 95 nyaman gak sapa beda Muhammad 58 enggi tahu ning kenapa arten benih ke nomoran bening beda Muhammad 09 enggi hajar bos pano gelak beda bumah kenapa bukan penikah lengkap penikah selebur ketiga itu bahaya Pak bahaya gak bisa orang mulai capok saja terjun ke narkoba pegak ora tahu dosa pegak ora takuan pegak tak ada mangmula tak ada tahu dosa makin sebedan sere pegadi Pak makin obeng sere pegadi Pak tak ada tahu dosa tak ada takon bebas odin ruwet Pak illa man hadahullah kecuali orang selakran oleh hidayah di pangeran bisa ambu saya dari hanya menarkoba kan itu Pak
melarat ambu dari kak dinto pak mun kadung terjun jadi kayak manin potran mulai dari kayak ini selamatin kak dinto malar manter jadi potran jik para rabu sebeda mulja sekiran kak dinto sebisa sampai aki kurang lebih nyon sebor sebanyak takok beda benta semenyinggung keras roco giluh belaka giluh patang sebora tangki sekset sangat terakhir kula terus janji naban sampian mun kula selamat kula nolong sampian pak. Tapi mun sampean selamat kula tolong Pak cek lah korokun surah petam lolo ya dan Pak. Nggih patang tolong pada tak bangki banika Pak. Banika setuju ekor seben mija banika ki ngurmat ilmu Pak. Beni ngurmat kula. Ki ngurmat ilmu banika kula pada ben mun panlo kula beban sampean. Sehingga lain hari takok tepangki sampean tepak selamat tolong aki Pak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.